lang. Ikaw na magtampoy. Oo nga. Halika na dito. Hoy, Carl Brian. Huwag ka na magtampo. Content lang naman yun sa amin eh. Oo nga eh. Ha? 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 Oh. Parehas kayo? Parehas kayo? Parehas kayo? Hello, Carl Brian. Hello, Lisa. Lisa. Thank you guys. Thank you, Garage. Good night, JB. Good night, mga babies. Good night, mga. Bago. Sad girl, sad. Sadgy siya, guys. Sadgy. Pre, paldo ka, pre. Bawat pikir, Sadgy. bawat hangin, Kapalo. Thank you, guys. Thank you, guys. bawat ugat, Pakis. at Thank you, guys. habang ika'y Thank you, viewers. Kiss mo po ako. Kana malungkot. binubulong ang langit Guys. sa Habal. na maglausan. Tulog ako, guys. Tulog na ako, guys. Biglang natulog, ah. Paldogs ka, pre. Sweet mo talaga magtampo. Tatampo ka? Kayo na lang love ko guys kasi si sa gusto nila. Hindi ako gusto ng mga yan, no? Hindi, sige na. Hindi ako Yeah, gusto. thank you! Isa pa, hug. Come here. What, Joshua? What? Hug, guys, hug. What? Kiss, love. Kiss, love. Joshua, I love you, Joshua. Joshua. Thank you so much, guys. Here's your kiss, MJ. Marco. Nag-isa na silang apat. Altina, what if tayo na lang daw? Oh. Isa. Pati ka ba, pre? Thank you, Joshua. Online laplapan! Yes, ang Polski. Thank you, Ian. Thank you for the gifts. Ano ba itong ginagawa natin sa live? Paramihan ng nakikiss. Oh, Thank you, thank you. Sal. Puro kasi thank you sa marka. Markahan mo ako, boss. Hala, gusto ko din mamarkahan. Thank you, Harvey. Thank you for the hand heart. Before I let you go, nagread this good night, baby. Hoy, W! Ito na siya, guys! Ito, yung top 1 ko. Thank you, Christian. Pakiss ko. Wala ko ako top 1 mo. Love, soso? Oo. Ikaw, siya top 1 ko, ikaw on top. Sige. Paano ako? Bottom. Ako, pre. Saan ako? Sige. Side? Sa gilid. Sa side. Sa likod. Before I let you go, nagread Sige, tuwad ka na. Lala. Hey, Joshua, thank you so much, Ito, yung MVP ko, guys. Follow nyo to, guys. Bakal. Wala siya pa. Follow nyo kami lahat. Si Iza, si Yulan, tsaka si Ian. Guys, follow us. Hey. Follow, guys. Tangin na, follow. Boy, God love you. Guys, naghanap ako. Pwede naman. Oh, isa pa? Sige. Isa pa daw. Isa pa, papaldo pa siya. Gusto ko man Garapal ka na, garapal.